Kaya sa ketang ganakang bininyagan, abina ming kamisilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale. At lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalati la pa't malalagwa lang amuyutan, inya pin mo ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mangwili king kaparangalan a kapad da ring kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pangabe-abe yu ngeni, ikaw ning asawa mu at anak, at kanita ita ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king katlung aldo. Lugud nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang Indung Santa Monica at kekeng pintakasi, uli na wari nitang mikakaluku at dalise pamalsinta ning pusu mu, king pamanakit mu king asawa mu at anak, a e malsinta king Dios. Pigmulan mung depatan ing anggang paralan, at e ka nga pintinuknang, angga king e mu ikit mengalambut a pusu, pesibalik lub, at pesipalsinta king Dios. Papagdatilan da ka pu king maragul a kababan lub, uli ning pamamilatan mu, pakilasan mu sa kekami itang grasyang ikalablab na naman sa ning pusu mi king pamalsinta king Dios. At ing sabla ming isip, amanu ampon dapat, manibatan at miinggil ngan sa king pamalsinta king Dios at king parang tau. Pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan ampo itang sariling yaduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. King katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ding dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu't makiabe king dalit kang Santa Monica. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk ta pu. Atyu tana pu king kaduang Domingo ning panaun ning pamanyubling mebie. Anti murin king katlung aldo nobena parangal king kekatamung patulunan balen i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamung pung mag-offer, ding manibatan king Barangay Santa Cruz Maragul, lapud ding members na pu ning Lector Ministry, ding Children of Mary Immaculate. Kapasalamatan da di Mr. Arthur and Mrs. Net Nukup, Sister Irma Di Macali, Brother Jesus Tolentino, Sister Julie Nuki, Sister Bebet Sarmiento, Sister Raquel Mendiola, Sister Erlinda Liwanag, Sister Nilda Venerable, Sister Nora Samson, Sister Petronila Santos, Brother Villamor and Sister Rizalina Tolentino, Brother Romy and Sister Agnes Miranda, Sister Marites Natividad, Brother John Casi and Sister Leah Almario, Brother Jeff and Sister Chari Lacson, Sister Nina Serrano, Brother Emmanuel and Sister Nerissa Trinidad, Brother Chris and Sister Janet Borja, Mr. Ramon and Mrs. Rosana Villegas, Mercedes Nukup and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Iris Nukup. For the board exam nang Jillian Meg Bonus. Special intention, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ding and Madel Pilaw. Para king malalaguang kapaldanan da ri Oliver Pabustan, Mary Lee Manalang, Janet Lacap, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Virginia Samawang, Monica de Leon, Leonor Salazar, Mark Antonio, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Mercedita, Emiliano Senior, Valeriana, Cesar, Carmelita, Herminia, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverendo Padre John Florand L. Cortez. Umpisan taya ing kekatamung pamanalangin, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing maragul a lugud na ning Dios para kekatamu, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, parati sanang manatili kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kadua nang Domingo ning Easter season. It is also known as Divine Mercy Sunday. Makanyan mu naman, susundu taya ing kekatamung pamagsadya para king lalapit nang kafiestan ning kekatamung patulunan, i Santa Monica. Isadya ta la ngeni ring kekatamung sarili, ban maging mayan ing pamaglapit tamu king Ginu, yampang tala kaya ring mabayat karing kekatamung kapilubluban. Lalung-lalu na ring kekatamung meging kakulangan. Ding pamagkulang tamu karing kekatamung pengari, ding meging kakulangan tamu karing kekatamung makatua. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Tipunan tala ring kekatamung panalangin. O malugud ming Dios, ding mata mi e re ikit ing Anak mung Jesucristo, ding taliri mi e ro tikilan ding bakas da ring sugat na. Makanyan man mitipun kami keti king lagyu na. Gawan mu sanang malalam, matatag, at alang kupas ing kasalpantayanan mi kaya. Ban ing Espiritu nang Jesus, pangisnawanan na kaming bayung bie, at ipayabut kaming bayung bie, at ipayabut nang lawan mi ya ing yatu, at ding kalupa ming tau, kapamilatan ding bayung panimanman at bayung panlalawe. Iti ing aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da reng Apostol. Dakal lang tanda at makapagmulalang bage ring depat da reng apostol, libutad da ring tau. Parati lang mititipun ding sablang talasalpantaya king balkon nang Solomon. Ala, metung man kareng aliwang tau ing mengangas mekiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man, alang tuknang ing pangarakal da reng sinalpantaya king Ginu. Merakal lang merakal ding babai at lalaking mekiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da reng apostol, ding taung makisakit, makakama, o makadase mu, lulual da la kareng dalan ban pamaglabas nang Pedro, agyang king anino na mu mirasnan la reng mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manipatan kareng miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala da la reng karelang masakit at ding alipnan da reng marawak a espiritu. Kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana, ibat king templo, tanggap yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ing kapatad yung kayabe king kekayung kasakitan, at king kayarian nang Jesus, at king pamibabata uli na ning pamangayabe kang Jesus. Inugse ra ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minye kung patutu tungkul kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita, inyang liban na ku ning Espiritu, at kagulutan ku, dimdam ke ing masikan a siwalang bala mung trumpeta. Ngana, isulat mu king libru ing akit mu. Melikit ku ban lawen ing magsalita, at ikit ku la ring pitung gintung tumpakan sulu. Makatalakad ya libutad dareti ing metung a bala mung lalaking makaimalan makaba, angga karing sakung at gintung panaling makababat king salu na. Inyang ikit ke, miragsa kung anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat at ngana, E ka tatakut, aku ing mumuna at ing katataulian. Aku ing mabie, mete ku, dapot ngeni mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king kamatayan at king tuknangan da ring mete. Inya isulat mu ing akakit mu, ing mapalyari ngeni at ing mapalyari king daratang a panaun. Ing amanu ning Ginu. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad, pakasara la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli na ning takut da karing Judio. Dinatang ya Jesus, tinalakad ya libutad da, ngana karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Pangasabi na niti, pepakit na lang Jesus karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad, panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud. Pangasabi na niti, pengisnawanan na la. Sinabi na, Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran. Dapot i Tomas, ing mayayaus kambal, metung karing 12, ala yu inyang pepakit ya Jesus. Inya sinabi da ring aliwang alagad kaya, Ikit mi ya ing Ginu. Mekibat ya i Tomas, Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing taliri ku king bakas ding paku, at ing gamat ku king kadalindikingan na, e ku maniwala. Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale, kayabe da ne i Tomas. Makasara la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus, tinalakad ya, libutad da. Nganang Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." At saka sinabi na kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku, itagkil me keni ing taliri mu, dala me keni ing gamat mu, itagkil me king katalindikingan ku, e na ka mag-alinlangan pa, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus, "Maniwala na ka uling ikit mu ku? Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit ding kayang alagad, pero e la makasulat kaniting libru. Deni namang atsu kaniting libru, misulat la, ban maniwala kayu king i Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Ing mayap nang balita ning Ginu. Ngayon hong second Sunday na ng Easter season, muli ho, palakpakan ho natin ang Panginoong muling nabuhay. Paki-greet ho natin yung katabi ng good afternoon at happy Easter pa din. Sige ho, paki-greet ho yung katabi. Good afternoon, happy Easter pa din. Subukan lang ho natin. Good afternoon po kekayu ngan. Maliban ho sa ka-counting pera, maliban ho sa hininga, isang bagay ho siguro na lahat tayo dito meron, maliban ho sa pera, hininga, lahat ho tayo siguro dito merong sugat na nauwi sa peklat. San man ho galing yung sugat ninyo, yung peklat ninyo, pwede hong galing dahil naumpug ho kayo, nadapa, o kaya ho napaso, kakaplantsa, o kaya ho sa kakaluto, natalsikan ng mantika, o kaya ho nasugat yung kamay, kakalaba. San man ho galing ang sugat at peklat ninyo, wounds and scars, they are not pretty. They look ugly. But they all tell a story. Yan hong sugat ninyo, peklat, sigurado ho, meron hong kinikwento. Halimbawa ho, "Father, I got this wound, I got this scar when I was young. I was so careless, trying to impress. So, tumalon ho ako, nasugat." That's the story. O kaya naman ho kung minsan yung kwento ho ng peklat ninyo, "Father, ito hong sugat na 'to, galing ho ito para may pangkain, may pampaaral yung mga anak ko. Galing ho 'to sa trabaho, naipit ho ako dun sa mabigat na bagay." O kaya naman ho, yung kwento ng sugat ho ninyo, "Father, ito hong peklat na 'to, dahil ho dun sa pangatlong anak namin, dahil cesarean, kailangan hatiin yung aking tiyan, kailangang operahan. Yun ho yung kwento nung peklat na 'to, Father." See, wounds, scars, they are ugly, they don't look pretty, But they will always tell a story. Ini pung reading tamu tungkul ya kang Doubting Thomas. Mas maganda ho sigurung tawagin, tungkul ho ito kay Demanding Thomas. He was demanding for a proof. Hindi ako maniniwala hangga't hindi ko nakita yung sugat sa kanyang kamay, yung sugat sa kanyang katawan. Di ko yan papaniwalaan. He was demanding for a proof. At ang sagot ho ng Panginoon sa kanya, simple lang, "Tomas, go ahead. Look at my hands, look at my side, and know that it's me." See, tanong ho, after hong muling mabuhay ng Panginoon, katapos ng kanyang resurrection, why do you think Jesus would keep his scars, the marks of his wounds? Pwede naman ho siyang magpakita, hindi ba? Perfect body, flawless, spotless. But why would Jesus, after his resurrection, would keep his scars, the marks of his wounds? Sagot, yung pinag-usapan ho natin kanina. Wounds, scars, they tell a story. Ano ho yung kwento ng kanyang mga sugat, ng kanyang mga peklat? They are not just a story of a bloody suffering. Yung kanyang sugat at peklat, they are a story of love who chooses to stay, even when it is bleeding. Yung kanyang peklat at sugat, story of love that does not run away, even when it is difficult. Hindi ho ba ganun yung kwento ng mag-asawa? You choose to stay, even though your heart is bleeding. Di ba ho yun yung kwento ni Santa Monica sa kanyang asawa? Love that does not run away, even when it is difficult. Di ba ho kwento ho niyo yang mga magulang sa mga loko-loko ho ninyong mga anak? You don't run away, even though it is difficult to deal with your growing children. Di ba ho yan yung kwento ni Santa Monica sa anak niyang si San Agustin? Sinasabi din ho ng sugat at peklat ng Panginoon, "I felt the pain you caused me. Ramdam ko yung sakit. But I am here. Kaya ko kayong intindihin." Na-imagine niyo ho ba yung kwento ng kanyang mga sugat? "Ramdam ko yung ginawa ninyo. Kayong 12. But I am here. Kaya ko kayong intindihin." Palagay ko ho, yun yung tinatawag na divine mercy. Sa Tagalog, awa ng Diyos. Kaya ka niyang intindihin kahit ano pa yan. Mercy, para ho sa akin, it is love that never gives up. Lahat ho tayo dito, may kanya-kanyang sugat at peklat sa katawan. Pero alam niyo ho, mas marami ho yung sugat at peklat natin, hindi sa katawan. Saan? Sa kaloob-looban. Ganun ho si Tomas, saka ho yung kanyang mga kasamang alagad. Wala ho silang sugat sa katawan. Yung Panginoon lang ho yung may sugat sa katawan. Yung mga alagad, yung sugat nila sa kaloob-looban. Isang sugat nila, takot. What will happen to us? Ano nang mangyayari sa atin? Ikalawang sugat ho nila, guilt, kokonsensya. Patatawarin kaya niya tayo sa lala ng ating ginawa? Sugat ho yun, hindi sa katawan. Sugat ho nila yun sa kaloob-looban. Ganyan din ho tayo. Meron sugat sa katawan, pero mas marami yung sugat saka loob-looban. Halimbawa ho, kayu hong mga nanay at tatay, pag binitawan ho kayo ng masakit na salita ng anak ninyo, di ho masusugat ang inyong katawan, pero ramdam nyo ho, nasugat yung inyong kalooban. Ganon din yung kapag pakiramdam mo na pag-iiwanan ka na. Ang layo na ng narating ng iyong mga kasama, pero bakit ikaw stuck ka sa kung anong meron ka? Feeling of failure. Sugat ho yun sa kalooban. Wala hong pinagkaiba dyan yung mga broken relationships, niloko ka, failed marriages. Nagpakasal, pero hindi kaya eh. Maghihiwalay. Sugat sa kalooban. Sa lahat ho nitong mga sugat natin, peklat, katawan o kalooban, the Lord is telling us that scars, wounds, they are not the end of the story, but they are proof. Proof that you were in a difficult situation, and yet, you are still here. Kinaya mo. Ing hong sugat at peklat, di ho yan the end. Prueba ho yan. Proof that you were hurt. But after your hurt, healing is possible. Kaya nga yung sugat, umuuwi sa peklat. Scars, wounds, they are proof that a painful moment can be part of your beautiful story. Na-imagine ho yun? Painful moment lang. Tapos magiging parte ng magandang kwento mo. Dito ho ako nabibilib sa mga matatanda. Pag nagkwento na ho sila, "Nung bata kami, nilalakad ko lang yan. Mula sa amin hanggang doon sa eskwelahan para makapag-aral lang." Difficult moment, but now part of their beautiful story. Nung bata kami, ang ulam lang namin pag bumabagyo, sardinas. Hati-hati pa kaming magkakapatid. Biruin mo, lima kami, isang lata. Painful moment in their life. But now, pag kinuwento nila, just a part of the beautiful story. Nung bata kami, walang bagong t-shirt. Bakit? Ang may bago lang si kuya. Papasa sa pangalawa hanggang mapapasa sa akin. Wala akong bagong t-shirt, walang bagong sapatos. Darating sa'yo, luma na, gamit na. Painful moment, pero pag kinuwento nila, part of a beautiful story in their life. Kapag ka ho ganyan, scars, they become sacred. Nagiging banal. Tanda na may nangyaring maganda at mabuti. Scars becoming sacred. Kaya ang tanong ko ho ngayon sa inyo, simple lang ho. Balikan niyo ho. What are your scars? Ano yung mga sugat mo na nasa kaloob-looban mo? Perhaps ngayon, peklat na. Ikalawang tanong ho, what is the story behind each scar? Behind each wound? Tandaan ho natin, sugat, it's not the end of the story. It's a proof of your strength. Naging matatag ka. Sugat, peklat, proof of your love. Nagmahal ka eh. Kaya nasaktan ka. Pero naghilom na. Proof of your love and proof of your healing, growth, natuto ka na. Sugat, peklat, Proof that in all of this, God never left your side. Amen. Talakad tamu pu para karing kekatamung panalangin ning madda, panalangin taya ining pamagtugulaling ning bansa king dibinung pakalulu. Panalangin ya pu ini ning Divine Mercy. Pamagtagulaling ning bansa king dibinung pakalulu. Lubus mapamakalulung Jesus, ika ing lupa ning pakalulu ning Ibpa. Ibat king pakalulu, inaus mu kami, ing maging mapamakalulu kami, kalupa ning Ibpa, ya ing misyun a pigkatiwala mu kekami. Kambe ning ganap a kapanaligan at tiwala king alang kayangganan a dagat ning lugud, tatagulaling mi lang kabilugan ding sarili mi keka, at panibala mi la ring sarili mi lalam ning kayampunan ning mapamakalulu mung kalingapan. Pakisanmetung mi la ring sarili mi king ganap mung pamagdaun, kambe ning Banal a Espiritu king Ibpa, ba kaming lubusan mibayu king pakalulu mu. Pakaluluan mu kami pauli ring gera, pilatan ding bansa at pamamatakut a pamaligalig mi king metung at metung. Pakaluluan mu kami pauli ring maleparan a kasalanan laban king katutuan at makapangilabot a kasalanan laban king hustisya at pamikakapatad ding tau. Pakaluluan mu kami pauli ning kalapastanganan nung nukarin ing banal mung pakalulu mipailalam ya at ing makasumaming pamanlibak mu karing mayna at pakakalulu. Pakaluluan mu kami pauli ring pamanabusu laban king dignidad ding tau, ring kasalanan laban king bie, pamikalugud at pamilya. Saupan mu kami. Anting bandi mu, ban karing mangasakit a pinandit, e kami masira lub. Nune kambe ning maulang kapanaligan, isuku mi la ring sarili mi king banal mung kaburian. Gawan mu kaming kasangkapan ning kasngawan karing aliwa a mewala na kapanayan at e na manalig king pakalulu mu. Mananu na sanang ding sablang tau, abalu re ing e ataruk mung pakalulu, manalig la king pakalulu mu at ligaya king pakalulu mu ngeni at kapilan pa man. Jesus, Ari ning pakalulu, manalig kami keka, keka kami ngan. Sundu tayu pu ing kekatamung misa king offertory song. Lukluk kayu pu. Manalangin tamu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ginu, kapamilatan ning kekaming kasalpantanayanan at ning kekaming binyag, meging bayu kaming lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan, menibatan king karelang pigpagalan. Idala mu kami king tulang alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat mu pin, Ibpa, ing pasalamatan da kang parati, kabang mabibie kami pa, at kabang masikan kami pa. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. I Jesus ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, dinarin na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kayabe da ring sablang koro ring anghel, karin king banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kami, alang tuknang babie kapurian keka, inyang ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika mu ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing malapit nang kakaluguran, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing malapit nang kakaluguran, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi pu ngeni ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Inya daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamat kami keka, Ibpa, uling pasibayu pepalyarian mu pa muring makatalakad kami king aldo iti, makasuyu keka. Mapakumbaba ming anyawaran king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami, ingatan ning Banal a Espiritu. Ibpa, ganakan me sana ing kekang balayan makalaganap king meto yatu, ban miganap kami king lugud, kayabe nang Florentino, ing kekaming obispo, at ding kekang pari. Ganakan me sana, Ibpa, ing kekang anak, i Francisco, a inaus mung mako na keti king yatu. Kalupa ning king binyag mete ya, kayabe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Panalangin mi la naman, Ibpa, ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie, ding sabla ming meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang anak na ning Dios at mikakapatad, manalangin tamu king kekatamung Ibpa. sumakumisan, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan ning bie. Kabang manenaya kami mipnung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi kareng kekang apostol, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan, Ibpa, ring kekaming meging kakulangan, nune lawen mu mu ing kekaming kasalpantayanan. Pamayapan me at bilugan ing kekang balayan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. Pakit tamu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be to all. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, at kapilan man, manatili tamung mapalad, ikatamung mayaus king apunan ning Kordero. Potang mapupus na ing bie ta keti king yatu, ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O malugud a Dios, iting grasya ning Santa Misa a tinggap mi, manatili la sana kapilan man karing kekaming pusu at kaisipan. Mayakit sana iti king kekaming pamibie-bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pung bagya. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Good evening. Siyempre pu, pasalamatan taya ing do palagi naman pung sasaup king parokya tamu, pero nobena mass ya ini. Salamat keng pung guest priest tamu ngeni, ya mung Floran Cortez. Dakal na naman salamat, ne? Kasi sinopan mu ku keng kanakung tema keni, ne? Thank you. At potang atyu ya pung diksi, pwede. Uling marakal a schedule keni, ha? Thank you kang Among Floran. At siyempre pu, dakal a salamat karing offerers ta ngeni, pero agyang pung magsalita ku, uling kailangan tang mag-second collection. Mag-second collection na kayu? Ali pa pu, ne, para keng Alay Kapwa, anto ring kekatang kai, ne? So, kabang babasan ku la pu reni, reta pung dela yung tsa 500 pesos, ilual yu na la. Ila pu ring donation ta keng Alay Kapwa rin. Ing pung Social Action Center ng Pampanga, ilang mamahala karin, karing mialiwang social programs na metung ne pu ing scholarship, ne, scholarship program. Actually pu, atin tamung keni parokya, scholars na naman ning sakop, ne. So, ren pu, alang miras keng parokya tamu ren, mabilug pu miras la keng Alay Kapwa Funds, managed by ing Social Action Center of Pampanga. At kaybat pu, den pung kekatamung offerers ngeni, ing Santa Cruz Maragul, Laput, Lector Ministry, ing Children of Mary Immaculate and Friends of the Divine Mercy, dakal pu salamat ne keng pamag-offer. Kambe ra pu ring lay sponsors tamu, di Arthur at Net Nukob, Irma de Macali, Jesus Tolentino, Julie Nuki, Bebet Sarmiento, Raquel Mendiola, Erlinda Liwanag, Nilda Venerable, Nora Samson, Petronila Santos Villamor, and Rizalina Tolentino, Romy and Agnes Miranda, Marites Natividad, John Casi, and Leah Almario, Jeff and Charlie Lacson, Nina Serrano, Millie and Riza Trinidad, Chris and Janet Borja, at Julieta Lastipla, tataliwa yang apelyido, ne? At kaybat pu bukas, ding kekatamung offerers, ding pung Barangay Balas, Lagundi, CWL, Missionary Families of Christ. 5:30 PM ya pu ing misa tamu, panimunan ning Among Fiel. So, at least, saguli panaun na kayabe taya i Among Fiel keni. So, ya pung makatoka bukas bengi. Na sana pu, tagunan taya naman ini, at pupusan tala pu reting kekatang novena masses. Okay? Dakal pung salamat, talakad tana para king tauling bendisyon. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, kayabe ring kekayung pamilya, at kakaluguran king bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Hello. Atin tamu pung prosesyun, lumal ne pu kanyan.